Azul, azul, yessi-m-nwen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Akka tettwalim, uɣaleɣ-d ɣer-wen s la vidéo tajdidt, ncallah la vidéo ad ken-ɛeǧben. Swayes ad tekksem lxiq daɣen. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحبائي، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي. نقول لكم اليوم جبت لكم فيديو جديد من الطبيعة دايما، فيديو متنوع من كل حاجة شوية. Donc نقول لكم تابعوا حتى النهاية، استمتعوا بالمناظر الخلابة الساحرة من منطقة القبائل. نقول لكم كملوا الفيديو حتى الأخير، ما تندموش. Nnhar ajdid, ass-agi ruḥeɣ tameddit. Iwakken nekk nniɣ-awen ad nxemmem ccɣel-nneɣ di Yexya. D'abord newwi aman si taya, ddut yid-i, wa ad nruḥ ad d-nagem aman, ara awiɣ yid-i ar Lexya, axaṭer ma yeḥmu yeḥya, nettḥawiǧi aman. Même si yeḥma ara yeḥya, yeɛni aman yelhan mliḥ i ṣṣeḥḥa, ilaq ad teswem aṭas n waman. Nekk d yiwet iḥemmlen aṭas n waman, donc i wen-d-iniɣ. Ddut yid-i, accompagnez-iyi yid-i ɣer taya, ad d-nagem aman. هنايا حبيباتي رحت للعين باش نعمر الماء باش نشربوه في الحوش، خاطرش كاين سخانة بزاف ونسحقو الماء. هنايا عمرت البيدونة ولا التبشاقة، ما علاباليش كيفاش يسموها. Tabidut n waman. Bilqbayliya, tabidut. Tabidunt. Llan wid yeqqaren tabidunt, llan wid yeqqaren tabidut. Nekkni neqqar-as tabidut n waman, ččureɣ-tt u wwiɣ-tt yid-i ɣer Lexya. Wen-d-iniɣ la vidéo n wass-agi ack-itt, ẓriɣ ur tendemmem ara, ma tkemmlem-tt alamma d taggara. Ad ken-id-mmektiɣ kan, ẓriɣ aṭas i ikerhen ma wen-d-iniɣ xedmet-iyi-d commentaire, ǧǧet-iyi-d j'aime. Parce que d winna i yessayen la vidéo, d winna swayes ad truḥ la vidéo-inu, mbeɛd wa tt-walin waṭas. D ayagi kan, c'est pour ça wen-d-qqareɣ xedmet-iyi-d j'aime, ǧǧet-iyi-d commentaire icebḥen, commentaire-nni akken kan ay d-yessayen le moral, wa yi-d-yessefraḥ cwiya. Dagi atan nruḥ s ṭumubil ass-agi, mačči à pied ṣubbeɣ, donc wwiɣ abrid, ass-agi ur ɛyiɣ ara, tellement s ṭumubil i nruḥ, nruḥ s la camionnette. Donc newweḍ zik. Mačči ma truḥeḍ ɣef uḍar, ɣef uḍar yeɛni yettawi lweqt. Mais par contre ma s la voiture, dqiqa ad tawḍeḍ, ad tleḥqeḍ, ad txedmeḍ meyya lecɣal. Dagi amek i wen-d-nniɣ, Yexya-nneɣ teččur d asaɣur, ass-agi nhar n ufras, newweḍ kan ad ndimari. Argaz-iw icɛel tamacint, yeɛni s tmacint plus pratique, axaṭer teshel maḍi maḍi, surtout anda ulac ayen ay yejjinin tamacint. Donc serreḥ tleḥḥuḍ, dqiqa ad tekfuḍ arqub, akken qqaren, mačči di dqiqa. Yerna teshel maḍi maḍi, parce que il suffit kan ad s-tissineḍ, sinon mačči akk d lḥaǧa iweɛren. Netta, xaṭer ass-agi yiwet tmacint kan i yellan, ṣafi netta kan i iḥucen s tmacint. Après nekkini jemɛeɣ, ad s-t-id-jemɛeɣ arqaq-nni, ad s-t-id-jemɛeɣ s uxebbac i wakken en cas yella waḍu neɣ ur yettferfir ara, axaṭer ilaq ad t-tjemɛeḍ d aɛemmur, i wakken ad yeqqar, après ad t-nejmeɛ, ad t-ncudd akk, ad t-nejmeɛ. هنايا حبيباتي راجلي راه ينحي هذوك الأعشاب بالماشينة، وأنا كنت نعاونو ب، كيفاش يسموها؟ الخباشة. الخباشة هذيك اللي تجمع التبن، نعاونو بها باش هكذا نجمعوه وما يطيرش. Dagi tura, amek ad twalim, ruḥeɣ directement, netta izha-d di ccɣel-nni, nekkini ruḥeɣ-d ar tyuzaḍ i wakken ad s-d-serrḥeɣ. Timellayin uyac. Anda la tmellay? A timecḥaḥin. Ah? I tmellayin. Allez. Ḥercem. Kul d afɣic timellayin. Terwi. yiwet. Waḥda. Tib, tib. Axčit. Tiyuzaḍ serrḥeɣ-asent-d ad ksent, nekkini wwiɣ axebbac en même temps i wakken nniɣ-d ad d-jemɛeɣ akk asaɣur-nni yettḥuccu s tmacint. Xaṭer ma s tmacint yella yakk umecṭuḥ-nni am akka tettwalim dagi. Amecṭuḥ-nni yakk, safi, déjà, i wakken i ɣ-yeshel kan i weɛmer ma yeqqar. Xaṭer ma yeqqar, cwiya ad yexfif, wa ad yemzerbeɛ akked yexya. Safi, ma t-id-tjemɛeḍ akkagi d aɛmur ad yekkaw. Mi yeqqur kan, cudd-it, terriḍ-t di kumpa, di kamṭu, voilà. Mbeɛd ad t-nejmeɛ deg usummu, neɣ deg uɛecciw, neɣ deg uɛecciw, kul yiwen amek i d as-iqqar. Tura dagi, atan netta yettkemmil akk akkagi s tmacint. Twalam di dqiqa, di dqiqa, nesɛedda-d akk la partie-agi. Ma d nekkini, s lxebbaca, s uxebbac as-t-id-jemɛeɣ. كيما راكم تشوفوا هنايا راجلي راه ينحي هذوك الأعشاب برا، خاطر الحوش تاعنا لازم نقيوه، خاطرش déjà même كي نجيو ما تكونش، ur nesteɛfu ara akken ma tettwaliḍ akk ddunit terwi. Donc nruḥ-d i wakken ad nennitwayi, xaṭer nit yaq déjà tamezwarut yaq ad nennitwayi ixya-nneɣ i wakken ad tizdig, i wakken ur tettacaṛ ara d asaɣur. Akka, azɣay iwar, surtout s tmes ukli. Tura dagi ad tekkseɣ akk isennanen-nni, ayen ur tetten ara yemma-yenna, ad t-rreɣ akka d aɛmur, umbeɛd syenna ad ten-neẓẓel. Ma d yid yeḥcicen i yelhan, ad t-neǧǧ ad iqqar, wa t-ncudd d asaɣur. Safi, akka i nxeddem, dɣa tuɣal ixya-nneɣ zeddiget, ur tesɛi ara akk leḥcic. Akkagi, ur yecku ara tagadeḍ ma tekkseḍ lmaḍerra i ixya-inek, ur yecku d acu ara tagadeḍ deg uzɣar. Dagi tura, yiwen ufus ay ijemmeɛ, yiwen ufus ay yettfilmi. C'est pour ça a xeddmeɣ akkagi, sinon ma t-id-tjemɛeḍ, yaq rapide, mačči yaq rapide, safi, yaq ad tesxenǧwem akk akkagi, mi nekkini ẓriɣ mi s yiwen ufus, safi ur wɛiɣ ara, ulac wa yi-d-ifilmin, c'est pour ça ur t-id-xdimeɣ ara bien. Après, mi serseɣ tilifun, ḥaǧa axra. Daɣen, après mi yekfa yakk akkagi, safi, leḥcic usawen-agi, s mi s-qqaren, s tmacint, nuɣal nḥuc daɣen s ufus, axaṭer nint yella umekkan ur tezmireḍ ara ad tḥuceḍ s tmacint, c'est pour ça i nessexdem amgar, nekkni neqqar-as amgar, safi, nḥuc-d akk yis, u nekkes-d, nesneqs-d, yeɛni, aṭas, aṭas i d-nesneqs ass-agi, ayen iqqimen ad t-nkemmel tikkelt nniḍen. Atan amek i wen-d-nniɣ, safi llan imukan i nettḥuccu s ufus, anda akken yakk ur tettwaɛ ara tmacint, ilaq ad d-nḥucc s ufus. Am dagi tura, netta si lǧiha, nekkini si lǧiha nniḍen. Safi dqiqa nsellek, ma déjà, ma yi d tarbaɛt, ma yi lla akud ad teqqimeḍ, akud ad txedmeḍ. Ccɣel-ines tettfaqaḍ ara, mi ma yi weḥd-k icba-yi-d Ṛebbi, ad teɛyuḍ, ciṭ ad txedmeḍ, ciṭ ad teqqimeḍ. Am dagi, di dqiqa ad nxeddem, yiwen si lǧiha, wayeḍ si lǧiha, di dqiqa nsellek-d. Wala wehmeɣ déjà nekk deg yiman-iw acḥal d-nesseyḥa, wacḥal i d-nexdem. Donc, cwiya kan lkuraj, cwiya lkuraj ṣṣeḥ, ad wen-d-iniɣ, mačči d lḥaǧa yeshlen, surtout iṭij. Nekkini lḥaǧa akk axir-iyi azemmur, parce que d ccetwa, ḥemmleɣ ara nekk anda ḥla yeḥmu, supportiɣ ara. Donc, ma akka d asaɣur, d tamara kan, axaṭer ur zmireɣ ara ad t-ǧǧeɣ ad ixdem weḥd-s, axaṭer yettɣaḍ-iyi. Ixdem-a, ad yernu ixdem lexya, donc yettɣaḍ-iyi. C'est pour ça i greɣ iman-iw ttɛawaneɣ-t, sinon mačči akk d lḥaǧa isehlen, mačči akk d lḥaǧa akk, ad ya Rebbi d tiyawin-nneɣ ixeddmen akka lecɣal-agi kul ass, axaṭer nekkni aql-aɣ yiwwas iseggas neɛya, aql-aɣ d akka msakit, acu ad d-nini di tyemmatin-nneɣ i ɣ-d-yessekren akkagi. Tura yella ttawi, mačči am zik-nni, zik-nni msakit ṛwat yeḥif, yeḥif yaẓ kullec, ma tura yella kullec, yella yeqwet, yella ttawi, yella lmatériel s wacu ara txedmeḍ, donc awi-d kan bnadem ad ixdem, wa ad yessizdeg tamurt-is, wa ad ikkes lmaḍerra rrif n uxxam-is. Ḥabibati, hnaya, démarriɣ kan s teqbaylit, dɣa d ayen ttuɣ akk iman-iw. Ḥabibati, hnaya, حبيت نقولكم que كاين وين بلايص وين نحكموها المنجل ونحيو به الأعشاب الضارة، كاين وين ما توصلش الماشينة. Voilà. Am dagi tura, wwḍeɣ-d s amkan-agi, isewhem-iyi, d ttḥuccu mi d-iban umerjuj-agi. As-qqar, kul yiwen acu ad d-iqqar, argaz-iw ad d-iqqar d iɣerdayen. Nekkini as-qqareɣ d iwtay. Mi nufa ara yaṭer akkagi n yiwtay. Après nettḥuccu, nettḥuccu armi d-nmugger. Acu i d-nmugger? Dadda inisi. Lqunfud. Lqina qunfud, mi beṣṣeḥ ila ma ttḥerriken medden, ɛedda ad iḥerrek. Bɣiɣ ad waliɣ taqerruct-is, yugi ad d-iffeɣ. Pikiɣ-t akk s umgar-nni, mačči mliḥ, ad s-tinim kula tewɛer, xaṭi. Ɛerḍeɣ kan akka ad t-neǧǧeɣ s yaqi, yugi. ما حبش يخرج راسو. كسرت راسي معاه وما حبش يخرج راسو. Acu yexdem dadda inisi? Ma kinin inisi yeḥrec, vraiment yeḥrec. Dqiqa ruḥeɣ s axxam, uɣaleɣ-t ufiɣ-t-id yerwi. Donc, profitiɣ ara t-id-fuṭiɣ makken ay iḥu, axaṭer ikellex-iyi, yenna-d wergaz-iw ad tettixreḍ kan syin ad iruḥ, finalement d ṣṣeḥ. هذاك القنفذ استغفلني وراح بلا ما نشوفو يمشي. Donc, حبيت نشوفو كيفاش يمشي، كيفاش داير. بصح ما شفتوش، dommage. Mazal-ikem. Allez. Daɣen. Chut. Ruḥ. Anda tiḥiṭ. Ux. Ruḥ. Mačči syin. Mačči syin. Ruḥ. Hadi. Ruḥ. Ruḥ. Tḥaḥerḍ-iyi. Ruḥ. Ruḥ deg-s. Mačči syin. Ffɣemt-d akk da. Ruḥ. Allez. Ruḥ. Allez. هذا الميغة. Allez, allez. Ruḥ. صافي، toujours هكا. Iḍelli tekcem ssyaqa. Ikemmel. Ih. Ruḥ. Ruḥ kan ṭṭfeɣ. Allez. Hoppa. Atan, après mi yesḥaḥal tiyuzaḍ daɣen i ccɣel wayeḍ. Twayam tura si ccɣel ar ccɣel, صافي, qedc-d i tyuzaḍ, efk-as-d tiqawt, rnu-yas-d tiqawt, syin ad d-ṣubbeɣ, ufiɣ-d, kkseɣ-d akk kra n tzeɛrurin, nekkni neqqar-as-d zzɛrur, llan wigad i s-d-iqqaren lmecmec. Kul yiwen amek i s-d-iqqar, nekkni neqqar-as zzɛrur. Ṣafi, kkseɣ-d akk tigahni yewwan. Twayam, Allah ibarek, ack-itt la qualité-ines. Même lɣella tefka-d, Allah ibarek. Acu ad awen-iniɣ, ḥabibati, hnaya rani nḥenni, ttaɛeb, Allah, leɛya, waḥed leɛya. وصلت للدار راني ندير في المونتاج، donc أحليل والله راه عييت. Donc نقولكم، واش نقولكم؟ نقولكم راني نحي في المشيمشة ولا الزعرور، كل واحد كيفاش يقولوا. نقول لكم استمتعوا معي، كملوا الفيديو حتى الأخير. نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Kul lḥaǧa tesɛa tazwara, tesɛa taggara, tagi aql-i wwḍeɣ-d ar taggara. Ad awen-d-iniɣ, ncallah tekksem lxiq. Ncallah teɛǧeb-iken la vidéo n wass-agi. Rǧut-iyi di la vidéo nniḍen ncallah. Ad awen-d-iniɣ ur tettut ara s j'aime, s commentaire ay d-isayen la vidéo, neɣ ay d-isayen le moral-agi yeɛyan. Ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo nniḍen ncallah, mi yebɣa uḥnin. Bye bye.